Ka itreun simete. Han itreun lé tanoh, itreun simete sehingga jinoe ka ipeugét eumpang, ipeugét tanoh nyan itumpok cukôp manyang ka nak itreun nyan. Dikhawatirkan geupeugah gobnyan. Nyoe teujadi pusoh keudeh. Tameulakée bubék bak Allah Subhanahu wa Taala mandum. Nyoe padum boh keucamatan nyoe mulai Paya Bakong, Pirak Timu, Matang Kuli, Nibong, mungken-mungken Lhoksukon teuk. Tinggai cit rumoh meunyoe teumpat keujadian. Pakon lôn peugah meunan geupeugah geusipak geusyik lam panti. Karena keutinggian jih 107 meter, meunyoe tangga ipa-i lam detik ipa-i ngop rumoh ju. Bék tabayangkan watée saat nyan meunyoe teumpat keujadian pusoh keudeh. Aneuk, peurumoh, rumoh, harta benda habéh mandum. Maka oleh karena nyan, keunan wartawan hanjeuet tamong. Hanya hana akses keunan wartawan. Nyoe lôn neuk klarifikasi teuntang isu-isu nyang seudang beredar teuntang Bendungan Keureutô nyang geupeugah, na nyang peugah ka longsor, na nyang peugah ini, na nyang geupeugah itu. Nyoe lôn neuk klarifikasi. Tanggal 14 buleuen 12 2025, nyang bahwa Waduk Keureutô aman-aman saja. Man na geuh ipeugah longsor, nyan na, longsor nyan na, cuman hana berpengaruh terhadap bendungan, hana berpengaruh terhadap beureutoh ié, hana. Eunteuk lôn peuleumah lokasi titek longsor nyan. Teuma geupeugah lé ureuëng nyan, ipeuduek-peuduek eumpang untuk itheun-theun bendungan ngon eumpang iboh tanoh dalam nyan putra nyan, nyan na cit. Eunteuk lôn peuleumah video nyan. Berarti sigohlom tajak bak titek longsor nyan, taputa lé sigoe. Taputa, takalon kiban kondisi. Sip, bèk jiôh that, bèk jiôh that. Nyoe lôn ka trok bak teumpat longsoran bak Waduk Keureutô nyang geupeugah lé ureuëng tuha nyan ju tapeugah. Nya, nyoe pat na longsoran. Akan teutapi, longsor nyan hana berpengaruh terhadap untuk teubiet ié. Nyoe jiôh ngon tampongan longsor nyoe. Longsor nyang na bak Waduk Keureutô nyoe hana berpengaruh terhadap untuk teubiet ié. Cuman jiatô-atô eumpang, ipeugah itheun, nyak bèk teubiet ié. Nyan idéh, tajak lom keudéh jinoe. Hék gob-gob gara-gara video ureuëng tuha nyan. Nyoe nyang geumaksud geupeuduek eumpang nyang geupeugah lé ureuëng tuha nyan, ipeuduek eumpang. Nyak bèk beureutoh. Nyang maksud ipeuduek eumpang nyoe, nya, nyoe neuk keudroe. Seudangkan bendungan iho keudéh nyang tampong ié keudéh. Hah, keudéh. Nyoe tujuan ipeuduek eumpang nyoe, hai peue tapeugah lé eumpang. Nyoe keuh nyang geuphon lé geupeuduek eumpang nyoe, nyak bèk itreun tanoh nyan. Nyoe jalan untuk warga nyang geuék-ék keudéh. Jadi meunyo hana geupeuduek eumpang nyoe untuk peunahan, jadi lom meunyo itreun tanoh nyan langsong mutôb jalan. Keumpat, teupông peugah bilé, gara-gara video nyan sibok ureuëng saboh kabupaten. Kadang tatu'oh gobnyan galau bak geuduek, geupeugah video lé lagèe nyan saboh. Meunan hana payah panik-panik warga kamoe beuh. Jeuet keupada seuluruh masyarakat kamoe, nyang keu meunan hana payah panik, hana payah peugeulisah droe, hana payah yo. Alhamdulillah, untuk saat jinoe Bendungan Keureutô meunyoe seucara adat aman-aman saja. Mungkin